Tastumus проект биеха кевелерге шүрдәх чугас биеха ытык сир болар. Бу проекты толуру сыны булы биеха кандидаттан келер учаттар биеректере тоҗитер механа бар бу Улахан үләгә мәгнәге хардылар ва наклатын оғлынулар. Онын тон бу сахалы ытыл салгы сайдырыгар культура дәйгәте болуын, саха жоны айылғаны кытталтыгылыра, ите қайысқалар барыта бу бантан сақалыңықтыры демен бигер әлләқпен, онын тон бу бігі нұрудың сұячы, сұриячы бөт Николай Лугынып, илән сағылан, бу дүйдудуғар төнінен кәлән мандық үлелері бу үлелән әқтірін кітті ғытаға жарыттан бігі кен тұтта бұт оны бөребет. Онын тон кәбәйі бу ытық сирә сақабыт сирігер, онына Bu anıgı teknologiyaları tuğanan internet prostranstvoga, YouTube'ka da taqsan, elbaqkeye körön isten sen erektere demin erenebin. Onun ton bu proyekt tümüktendagana min sana bar ulaqan südülü ağı olanırar. Onun ton tastumus sere uata biyeqa bu manna indike tütüver turistiske marşruttarga kiren turar. Bu manna ulağına историческай, этническай, Өйдөбүлләх манна комплекс булыкта. Бу сер бәте географический сүрдәг стратегическә сергә турар. Бу мантан бүлү өрүгә кирите олоқ чугас, улуспут киниттан сангартан агаяк километр манна билинген тан аны лоткаларынан ке 4 минут аяндан калар. Лунканнан кирен бардак путна аркаска кокыга тиебет, алгы у бар кемер кебайга тиебет. Нинен бу Жигинен сүрдәх кин солталах сирманна. Онтон бәтин кемигер бу манна күшке тәрәһен бу чордан ике лахтан сагалан бута, рыв завод үлән хагалнарыгар. Манна онтон бәте медицинское обслуживание лах, оскола лах, клубтах. Вот сүрдәх улхан үлене үлели җибуттары гархан кемнәргә манна бу кәбәйдә җоно чурапчы җоно календар олох суяннар. Гору тәринән бәтин кемигер Сүрдәктек сайдан турбут сир болар. Ондан тон бу сахабыт сирен бастыгы көктөлөн гага манна булулан турар. Ондан тон бийек эбейлериме бу родина голубого пламениден кен туттабыт. Мандан тон те осколаттан агылан чаттар бут, оголор бут, научно практическая конференцияларга бәлерин докладтарын оңорон мандан тон кытта тураллар. Ондан тон индикатор манна ме бу тастумус памятник табыгытнан Ағас қаланан ғыр музей, Улахан комплекс болу демет, бұлан нақпыт, ондар әлі ақпыт. Үте күннің күнді көрәтшілер. Бүгін ұғыл ұтчылақ, ұраты күн үйінна ол құрдық беге бүгін ұлу тұмысқа, тас тұмысқа келен әме бұлырыңы берілер бүгін салқы бұт. Бұлырын саха народны сұрыятшыларын Тухнан кепсеп битеби поллах бытна быйыл беге саха литературатын классиктарын тухнан кепсет якпет. Бастыкы бери битин биллен турар баяны алгыгынан саха литературатын төрүттәбит. Алексей Лисеевич Кулаковскайга эксүкүлях өлөксөйгө аны бит. Хотору кеминен беге республика бит сүз сагын толуга Оны бихи кеңдік бәлет яқпыт ол кынан барын. Республика-республика бол бат литературата ол күрдіқ духовный бая, өй сана бая, өй сана күйе хуақ қайдақ тағыны республика-республика бол бат. Қайдақ тағыны омук-омук бол бат, қайдақ тағыны народ-народ бол бат. Ол күрдіқ республика болар әбіп болланы хамай улахан дерін тиряга олох онкула ол литературата өй сана үлете болар. Олхин биге бүгүн кепсети битен Алексей Елисеевич Кулаковскайга аныбыт. Бу улу эбебит бүгүн олус үчүгэддик налыян туран берде. Бу эбебит тухунан кене тыгынча 909 сыллаакка. Өрүс белектереден поэматыгар кохуян турар. Оннотон бары билербек курдук олус улахан саналар этилли биттере. Тети курдук бүгүнгү гадеттарбын мен билгендерибин. Бу кепсетиге кытта келлилер саха народный хурятчыта Павел Николаевич Харитонов ойуку. Саха народный сурятчыта Россия сурятчыларын союзун кос председателя Николай Алексеевич Лугинов. Саха народный сурятчыта Семен Андреевич Попов. Томат
Onna unga tüber olurlar saha payeta bihige olus küyter erenler kihibit Rustam Kajınkin. Onu katta uratı payepı sirtünlüge kihi Nikolay Igorovich Vinokurov ursun. Bihi Kolokovskaya'tan filosof payet kurduk bilebit. Ордук. Онно такин хамы улахан хахан народын дилгатын, кыра народ дилгатын диякду ыям бербит айымнита билен турар. Оюн түйле онно тонол инники көрүнгө боллагына интеллигенцияга сурук болар. Интеллигенцияга хурук хурулубут история таттан сагалыкка Павел Николаевич де эндойдугар ити хурук хурулубута. Алексей Алексеевич Кулаковский Оксикуляуксай Тынча тогусус уникэ лакка качакка олорон бу интеллигенция орган сурбута оннан бастан мэтин писебдан ивин өксөкөлө өксө дедили баттан качакат денат атын урулуу сүрнаттан туран хурулбута эмнете болар воимне хурулукта акмыр сурулубут сурук болар Tokta hürde tengahına kabinler ettiler etikemine. Onun ol общественный политический вопрос kaydaktağını emiyatın formandan kiren. O traktatı filosofiske suruktu bühütünen Norvakka taksan, Norvakka bilinen otan öksikolojiksi onu Herey bitti bığlağ, bil bitti bığlağ. Olaq tuz beytin soruğun kurduk. Nuruotin dinleyer tuhayan turan muhrul büt soruğa onna imete bolır. Boluk saka Nuruotin bastın çuluğu jönleri gar. Hama erenen turar jönleri gar. İntelligensiyaya diyen ahtan turan hurun soruyer. Bu manlık bıldahıkta kemge, onnin nikitin dağını kütar kemge, kini intelligensiyere nere behpo olan. Bu intelligensiyaya Hakan Orhut'un oğlan topsarıyan, iyileyen, sağlayan bilen turan, onlarının turan sürübü sürüge olur. Kini erde, o bayına yalgıyıttan sağlayan, elbak sirdergi olur o hilden emeğe aymaların sürüpte labıta. O günden barın bu barıta terüs belaktırı huruyuga duğu, intelligensiyaya hurugar duğu, belemde ne kurdukları bitsen. Kandarı Etinden kinene barta aymnete tümüktener kurduk. Etinden tüme huruyerdi. Top bargani bu sanatın tolkuyun bartın sinne kildiren suruyer. Oçolorga arga kanalas atın ulusterge tengne atakka. Hürdek, keng barilak, kalilak, yam suallak. Enne ginen bu Rasiyeni, Evropanı gitte etergeli bu Alaska'a tiye Etinlik ayanlar, canlar, hüller sildere bitti. Olayın o çatığa bühü maygı, tuğuk boğuları turarı dorguğunu barıtı, eti su olunan targanak gelere biz. Oğuz, dürgenlik. Onu oha bir yol, barışkap dağını, öksekülü öksey dağını, elbek literatürüne ağıpıt canlar. Onu tuz beli bibliotekala canlar. Barışkap emi onluk bibliotekala. Okurduk zetinden, kinler öydürü hanalara, Onu çöptü behen, onu da ulakanlı gel baktı kapsak bitti bu ulakta aktar. Tutuğundan kendileri kendilerin bir ettikten saka intelligenin, saka ulu payetin, filosofun bir ettikten valla sakalardan sana takkan yer. Kapitalistik öyde hanala, rınışına öyde hanala, keydir hanala zinniktüm iller. Bilgi veremez doğru, Semen Petrovichkin'e usulü yeter yer. En bu. Uçutalların tahanan töhe varargına mekamanına ay hülele diyen. Kiler sürdüğe doğurdu canları bitti. Ol İrani uçilişi yörüne sıllarıttın ila onu ti kırcağız oğanyatlar meka kapsayan turallar. Kaçıkakka beli körünler simbir kanlı bar bolurum du bolar bolar. Olihin eder canlar uçutuğa arıt mamalıhan turallar evit. Vurdukten onu tustan varallar evit. Onu oka Kartız kattı kırdıkı barışkıp sürdüğe doluğu ki. Onu da öksekülü öksey tere bırakırır. Onu sohuy bütöp olur. O kişi doğar. Bu engin türü evit döydüğün taptığı da bete bit doğar.
Bəti tatdan ulla dedir. Soy buta örbite bolar evet. Ogurduk. Ondan Semen Petrovich barashkap bollagana. Öksüküle olukse tuoqta sürdagan qaydır onu düktük tutar. Onda ki ne gördük de oradanın kiyen tuttular evet. Onu eter evet. Öydeğer öydeğtin. Ola da umniye uğumluk lüceydi. Öydeğer öydeğtin. Ne bu? Öksüküle olduk senden. Çetinler. Onun öydeğe kalkı onu kiyetinlik arayımın uğruyor. Öydeğer öydeğtin. Onu kiyetinlik arayımın uğruyor. Size başı tağa kemge. Pavel Nikolaevich'in haç öydük. Kepsiyata iti iki kihi doğru doğuların tuhunun. Kihi kihini kıtta doğru doğun kihi kihini kıtta. Ehen itulo xanjilalara onorora bunha yürüyläk bekebet öydäger öydäk püddäk saydylak kehe ballagadi ogunan baran kene tus beden logun kyan körmet kuruk tatım bolokta ehana ata bugatan atın sirge harattadi onu ballagana kene bilge yürämet doğru kineqa kene talanıgar sügüriyatçita kenenin nahaloxanlık sınılır ki Bu beytiger ıngıra anan ıngıranılan uhulutçılak ayımlıları suruttar bıta. Olunu suruyerga kümülös büte. Bu naha bilgin kiyen tuttar barashkabınan. Onluk sistemini öydeğe, dirin öydeğe kiyebit. Onunla anı ki otçutağı kaçından de ulaşan kamnastı var. Iyga altta mühe otel yürüpit. Olsağına Sokobay andaydı valutatın olak bahayar dolarının Irak'ından bahayar küstak valutatı. Inak at sınata uantan yere takka olsa ana Sokobay. Onun bu ulakan öbür bolar. Onun ne de eti bu kama sıra artık boladı. Tok bar andaydını kıtta sitim kanalahından keler. Kanalından ahar. Üçse ayağın tağa kelen barar, ayağından keler tağası kelen barar. Onun Amerikanı kıtta emesi bəsteğe kurduk. Bu ulan artık andaydı arıgırar, artıgar. Bilen durar, üçse tağı John Öğhanat'a miye olsa bu dalga kiddağıdı. Ottan etelerdi tuaktağını tarihbat tünketek tübeni. Tübesinden miye yükse saka herenlik balladı. Sonun nomaz sıl bolan baran diyer. Tuamı ulakan bol büt. Onun kaçıkat olsağına naha ulakan soltalak, onna saydılak duydu. Evet. Ol dahin bu bihik evet. İtinne öhanata arılan. İti bihik saka literatüratın kent tuttar ayınlara ayılan kalbıttar. İti kelin kandarı bu kanala suluğu mertabetin gönle itinlik öydövettir, ağaçım öydövet septi. Aman tam buluğu duva diyen. Onu oka min maksimum ama o sep beytin eti itin bayardak bunu dönüyen sep kurduk. Kini revolüsyo bastık ağırları gerdi eter evet. Bu arga kanala suluğa bari atın gıllı uluslarıttan ekonomiseske yöttüğünden haydiğinden ürdük tahimga turar et ediyen. Ana turan manna ağarda sakalları bol bakka nuşalar gitti bu konular doktoru dibili yanlar bit. Onun öy sana ikki tütten kaydara burduk silimnehenler tuq öy doktoru sana laqtıra barta köstön turur bollan. O itemi barta küyüs kimi bol bu bol vaqta aqini. Onun kaydları kini te ör öyniten illa elli bit. Hanatın onatın bu sirge arıldan keler. Atın öttütten bu Ara lönür hü koran barın sürdaktık. Tuvak şok bütte bu uluakta, kek tuttu bütte bu uluakta. Ayta tahtta jönleri kolu bura rüya uakta mı? Yurak jönü öksüküle öksü beytin eten turan kelin, suğurun umallığını deten turan. Ölünür ürüske anan kaydakta akurduk emniyaları bir bitleri. Onun öksüküle öksü bastan ölünürünü körüytü vermeye. Etinlik ton jokuska güvernere realni uşilişe yurnu kemnerer ölönenden toran helbaqta ırttadi. Abastaka baroqo attar sırılara genlere boday bağa barı kelli barta ikini te hurgun suruyerger ulus kengni qaban suruyer. Ulus kengni qaban suruyer. Nikolay Gorich, dia tatta ki hite.
Yine bu taktakiyete öksü kolak öksey tügektirdi. Yeniden kanalas keyti bit. O kodda kendi tüddün norodna mağar kapsanlar kulun sonuna kulacak denki kendi. Ondan kolokoskaydan Aspanyu eskeb ettin etediler. Bu kibi polakına diginden de bu baybal doydu tuğur. Toyanarı götür ebi kibi. Toyanarı götürlendi ol kibi kulun sonuna kulacak den atıldır ebi. Hepte. O kibi kıcık var. Bu da dedi ki onunla olan ton de o kolokoskaydı türüttüre eskebi. Tuğusunun dağını etek sıkulaktan sağlayan onda bir iki klasiktir bu barı dağını kereyete hangalas diyeni kütte umniyasta akcandır ebi. Bu kibarı. Ol coksağınınan dağını Barıtı da Kulkovskoy da coksağın nehli götürebi dediğim bolar. Onan balanı onan dağını, ol ata balanı kini Alampa, Oyunskay, ete barı ol kim coksağın onyor kereken oyun köyen tibit etten onu kütte sitimine acınlar bolanlar. Doğru öksüküle gülükse kıddık hamay bastın emniyelere bu ölüyene kütülgar. Hırıllı bıttar evet. Ol tübe ekçe bol batağı bulu diyen ibim min. Anı bir ete ağata dağını. Et inteligensiye sürgül ağmıqstan öksüküle öksüden sürüyer. Kini tödde öksüküle sipsepten evet. Ol kihi okoske morana negini urbaçı bıt ayını ulağını taptabıt kihi bit. Ete onu öyden kini kaçıgat kıtılgar olurun ere. İnteligensiye sürgün tümük türüger, allırat türüger, kaçıgat, öksüküle gülükse denili batıram bastan. Doğulu nene bulana kendi hasta prinsipten yımdan daha gerkenen baran onu tota inmet, otolurgu bastıgıda doğru abahı andağıra diyen ayımyetin akula den batır. Kulkovski deni kılgatan. Kendigi öddeki yürektaki öddeki de akula den tıl semek kıl bolan kaydaqtağını ol sakalarga dağını Onda bolar bolam literatura kadar sığana uaksiyeme kuduk ödebili birer. Olayım bolana onta nakastana döksüklek den pisibdenin otaktur. O döksüklek de pisibdenimi degenen bolan döksükü den. Ottan hem bir toyan kıl onna tuva kotay denge hem bir tadıstılak. Tol da kastı tübelek bolar öhü. Norotna moğar kepsenirinden iki de bastak bolar, üç de bastak bolar. Evet, onu öksökü diyen attılar. Evet, dedi, südü tüten görünür. Kolar bir de ödüge tahtağa kotay debetler, toyan kıl deyirler. İti emi ıya hadder. Toyan arıgıttan taksı bütün. İti olu ködür hadder. Olu hem balığını öksökülekçe, çakçı dağını hama öy anata tabullan, duata manyen, Ете Семен Петровичке барашкапка келен доғырлар оларынары, хамай көңіндік түймі кеме, онына кене самай бастың әмелері түрен өскен тақсалылар. Эксекулях өліксе өріз бәліқтір әден, хақы мифологиятын, онына терегірін де тоқ бар бәліғын тоқығын бұ әбәбі барақсан, хұққуяр құтуы мұстаға кияңы. Ол ферге түрі әбікке де Семен Андреевич мұндыр ханаларғын İstiyapetim bakarım. Rus belaktır diyen simbolist kapayama sorulu bu da diyeceğim. Balara bulan kolokovskay kurduk ki tutulttan hütten öğütten atın tasvip bu da diyeceğim. Dolayısıyla kana bu evini kuhan olurum mu? Bir kihili şey payama da onu Avrupa'lı fınna acın altı diye. Bu ay bütün olağan ne kadar hüdde diye. Ki ne mi maktan altı Onda ata simbolist ne? Rus belaktır diye. Öksüklağı Sirge duyduğa saka öğün sanatın, saka nasiyeti durup da onurum bakarak diyor. Kanet yedi hürek ıstırar, ıstırar. Kanet yedi tane sirge durup attırar. İti, ti, nurutun siyin bana uzak tutar diyor. Bu uuh, ebe, tiyem atıgar, ti bihigi bastakı klasik suriyatçılar bud. Kuruk mandık sıhınnak, interihina yemnilere huruytan kabiz bitter. Lubrati Алексей Елисеевич Карюс Балахтара, Анимпади Савановичка Хылбақ дейд, онда жүй бәді Костан Ағыр, онтон кемеха Николай Денисовичка боланы балықсы тен капсайны керді. Тұмпы көл болан баран білі, аға олыққан әмей анлық тұқ болталақ. Оның болығына бұл қарабастықыттан бұл Николай Егорович әппетін көрдің еті үгеге тұтығынан Onunla oluq kanon bolar obrazları bu mifologiyattan haqalan, folklordan haqalan, onu qaddara mandık bu birinden haqa bəyətin kiyene diyen obrazlara körülere. İkkihinen bu anday duga unarbıt mandık diyen
tolkuddan onluk bäylerin talanların haganlar ite oňaran kallar bu tarabı kün bugünge dire ol bara turar kehellebe togarmanlık hukukun kunduk onu nöngü tüher hukukunun ahan üsse anyı diye kunduk kaddere ite galga kehi sigaran öjdür toqtaq öndöllah ite ayemnetin oskola ürüs belektirin oskolağa üyretirge amin tirene idaq oğoğa atnatındı kılınlar Üksüger bile toqtırından obrazlarından kiren kehi toqtu hatır oğolarga öydete hatır onda wallagyna ja bile diyalogtara bu manay he qaydaq öydete gütin jeñe engin rahı baratın oğullar qostan ta harok bugünkü günge sığaran harok bile dos beytiger sığaran harok ja qaddar mandık aqpa jeñe oğ ötte omugar sığaran Ha şu indik. Ene petağın güdünen kayan taharalar. Ola ata bile Alexey Elisevich bu oğluk kihiqa beytigar o mukka mentalitiyatigar bari, kanigar bari onu eten taharar bollağa de. Olihin oğu bilingi oğun beytin ötü körün kuduk sereyen bile toqtan taharar. Beytin ehitten eten taharar. Min iti klasika bolbut ayemni bir uluhan kühetin ne hatar dihanı bir. Üs üller üestek rüskennek sürüktek örgöydek lüene ürüs kotun gıççatlarının ırtalan kırgıtların kıtattan oğulurun kovbattan Doksunluk dolgunluğun küstektik kömüllenen, kalınlık kalkahlanan, elin Sibir utun irden turan inleri tardan, koto Sibir utun kotulağ ulgerde komuya tardan. Orta doydu ulu uyrağı bu olan ulu utuyan uğradiyan, andaydı atta uyrağı bu olan aygıstan aymahayan, ayannata anarıydı ebe doktor. Kor bu, kotu diye ki, kotu ne betiger? Ulağatın bullar batak, bir yerin biller betak, tüyağın kördür betak, karana sarıstı balak, tımını dınnak, kın kıbağalak, çelgen erkinnak, kar kayınnak, muz ol boktak, budulğannak burkattak, muztak, moro kotunna, tide kini. Ol tiyen kotu nebetin kolu buras muz konyu ver kiren kohonnan kolcu gurusetta. Kotu nebekeyim, korguta tohuyuva diyen koy hosturda kollottum. Ebe memeksin nereye renke diye tohuyuva diyen enyelek setilek kelek tatim kurdu. Toğun tühüme güyeler tukarı, cukkar batak küler muz konruğun, cukkar darı çubuğulatım. Settuğun menehek üyeler tukarı irbetek, nyankir tarın beleskin, iri yeri eri kellim kurduk. Toruy bürüçü üstüye cüyle tuğulu var diyeri, dolguy bat dobuk var dağ. Toz kos modun muz buğaralak, Toyon dolu şürekkin dolgu tarı, ulakanlık sananan olustu gongoston ola duydum kurduk. Yedi girdik inselektik sette ektik etinem baran eliyene katın, ebeti erkiren elbe kutun en sivitnem barında. Ebete meksim bollağına eymene gaddeli barbata, niyete gıniyetten baran ihillen ihiyesitta. Örgöyde ölüyen örüs kotunun uha kulgağar külcüguru, konyugar külcüguru, küyönügar külcüguru ısıtta. Ebem kiyenden etçe gayen iye sirin eren, eni gippite boğularay diyen, elin sibir utun bütünlüğü irden turan inleri tardan ilcek irdim. Muz kayalara burallı bıttara boğularay diyen, bostoşna işi bir kür muhun bultan turan bulan, buğra doksun toloğoy baru iddaran toğanyan uhardım. Gün otun küşte kürülgen itten küyek dalaya köp tüs büte boğularay diyen, külümek ügüs kömüel muhu küşte kömünen köngü ütürüyen killerdim. Üğüs bükterdek, şürüktek, üs bütey bülgünnek, üs vestek, törüttek, ütüyörek, üs bülü kotun diyen üyelen kıstağ etim.
Ontugam tuusuutunan tunahtanan, alttan aalıutunan kalkahalanan, temer aalıutunan tibilenen kirbitin, en beyleğe kehiğinimine kendi ver tutuğum duo diyen killerden kelime bekke. Kehiğin kıttık yer kebeley, min beyleğe kiyeli ver, kilehir temer alttan kemçi buğuluğa diyen killerin ispit kebel keygin du. Eddin da bekke isteniz. Amman naygı kıhım, ağas balıs kurduk sanas pıt, andaydı gatır pıt, atta ağallan katın diyen bara. O kız toğı huan doksun vallak, ağı huan acırka kızdak, sette tıhınca cigisken siyen nâgete. Toktolu huak sürüktek, tomoran nok, solgun nok, tottu gürek, tompok otun diyen. Argı şürüktek, anar kay salgınnak, anat muğat hoş olurdak, aksa huak jonnak, abrallah gürek, amma katın diyen. Ol siyençerder, can ırak taas kayaların kayıta süren, elin eti murayı kayaların elete süren, omur ırak turuk kayaların toğuta süren, boyama taastır burayan buoron oran, kütür taastırı kükürenlikten küden oran, kustak taastırı kuruppalan, kumak oran, kelleren bir bitterin, ketit kiyeliber ingeren, kehiğinen kelenihen, ara, ayınat kanaymaktara alış üyesken kalan, ahıllara gıyatağına abranınlar diyen, atak sebillibet anat muğat arı omurttulan, ayıtalan astım. Ol tuttu bud buğurum ordugun, bululu çukuttum, kumağın ordugun, kuğuna çukuttum, güdenim ordugun, küyüğüne çukuttum. Örüs kentili tuttar, kini kayda bağıra lermete bütükten, lermete kendine darı teyrek edeneti vallaha diye. Onun vallaha kini emiye tuak diyen öptü, ölüğüne belaktere diyen hevete. Onu vallaha kanalastar. Bir bu ebelerin yitilden olarak ebelerin kendiler örüş diye atıldılar evet. De o lehin kendi örüş belahtarı diye atıldı tuttular. Lerme tapte diye tanılan baran Allah sakat yemetin. Bu bir eriye ne bit de kayda kodlu gözken onu bu kotuğu mustağa kıyanı kıtta altı harın de kodlular. Üşüye bağaytık sakha beyti mipologiyetin ginin tuhanan öksüklüler öksü originaline yolu cignak sakha ayamcetin ayan taharan. Beyti neppetiler ola gıtı baratı repetti hiddar kehe bitkini. Bu haçı tılbaas bol batakhanan baran nuçel literaturatın sabıdığılığından lermata kuddu kehe genin sabıdığılığından surullu bu da emni. Bir kehe bit emi beyti geni. Kovakovuskay şüba da beyaz Allah'a derkansıge ölü turu bol batıgar baran eylihini ya kıttı bıta gildi. İti soğata kulakobuskayına var bir yalatı bol batak. İti kulakobuskay var yata olu sulakam suatlağın hinden ihin birigen eteller kulakobuskay iti yala kıttı bıta sevgi edgen o samesi. O ganan barın iti şüphe de bir sıllakka. Barı pastası sıvaltır bu canları baraların urukku bandaları urukku dağıtır barangıt. Eylek politikine yütün diyen kırdığın ol yigar bolla ben uva gibet. Men ıtıllı şüphe tosu lasıllı uttayım. Endirin umurda baronunla geldim diyen sürgü sırgala. Diyoruz mekanı toka battı. Kayda terinem var bu da Kulakovuskay. Kulakovuskay mekan kihitin siddet onuştu bu da. O kihi vallaha iti Nikolas ablaskay diyen o çıta eder kihi. Ve Emel Tuhan'ın bir onur buttara. Onunla bir cahık tufsu argıta buğulu diyen bir cahık ispiri yapar buttara. O ne tek emge? İti mısır suluk diyen kini gaga. Sonra namallahın bir eti bir sıtı Maksim kiri somosu bu kıttak kiri kepsi pitin kepsi abi tabağır. Onunla muhasap küt manyeti kendini nöğür uğram bir bir. Bu sefer üspürüşe bastıkı manyettir diye. Onunla kumağın kaçını kırdır. Bu sefer üspürüşe bu kaçı taharınır buldu diye. Olur tup putuna kulakoruz keyti yer. Kınır yolunda kadar su eskati kaçılanına iptirenine. Bu biyetin ekonomide öyle kötü var keskildak. Yolu balı kırın bu manyeti bu var. Kırın kumağın kaçı bu var diye kırdır. Onunla tıran bu baraksatlar bağıra. Bu hacet iyi bataktır. Dayan su olurum bu hatı. Acaba Allah'ın senin üst konu bu ha. Ergen terhid gel. Onunla ketah daldır. Onu en eski iyi dağıtına. Arıgı bütün bu danılanlar. Yoksan kevi yaktıra. Onu atın üstünden bana bulbut. Ölüskü yürüm bulbut. Yürüm kurduk. Ona ildan bulbut. Ona kanrı inir. Acana onu dönge kiren bir dağıtına. Ama ya acana bit diyenler. O üst konukların, olak üst konuğuna sırağının ergen tiyakta bitti. Üçüye git iyi bitti. Üçüye git iyi bitti. Üçüye git iyi bitti. Üçüye git iyi bitti. O ki yok ota.
Oğlu ol pasta açısı ver kanske gıtta gerildi. O kini bulanlar cevabı diyet en o art yengen et kulukoske turusu kulukoske nurat kulukoske turusu diyet o olay nurat başı atta gati diyet kulukoske turusu o yüzke de dedi kulukoske turusu çatabın diyet işte meyanı tutulur bu mataktır onu yüzke acaba da onu hakkı tutulur yerden tırar aşırı verseydi tuvide keskilden sırda turan şastıbağa ispiyek var onunla Nurut'un payat yerinden kildir bir de Kulukovuskaya. Nurut'un payat yerinden tıl, iki sıllakı tutuldu bir de. Söğü tutulduğunu bir sıllakı, iki bir de bir sıllakı. Ondan alampanı bana kildir bir Nurut'un payat yer. O kutu bir, kim uvaydıran aksırlağı olarak sevdağı, iki kim tohtan, ulağın bir tutulduğu bir tutpuk diyeyim, öyle tutpuk diyeyim. Ve o diyen, soturup alamara diyen kalbidi, Kulukovuska sorusu kalbidi. Da tuşuyor gelak fiyen tuşlar kanatı indiğe o kadar da muhtemel ne seviyesi kabul asatattan diyor tasma diyor teor oturuyor dönün olacak hakkın ha canla o nurunun ha imamın seviyesi kabul asayını eder arkadaşlar sana ata kuvvet kim biliyor oyunuz ki istatiyetin tümü tuttu bunun yolunda eğilimini teriyendir diye onu toka cehennem kanka çıkartıydı en mekan doğattan üstelik çatka soktulardı tuğuydu. Elmekan'a ağırdas din tiriydi. Bir sılgı, şiva dönü kettiğince din tiriydi kiren takırdı. Onu da hana atın köylektirmeye bağır bulmaktır. O yüzden köylüğe karbanı ıbıt, yonlar, daha omuk süretten sebebi sebebi günü kıldırırlar, kayı buraya saha canını örken bu tarzı yoktur diyenler. Onun kadar sıvını Muhammed'in yoktur diyenler. Onun iti bayanı ikinci kez kes yolu horugu dolurduk kihinen boğlar, Kulukovuske dihanıyorlar. Onun iti Aleksikula Kalesi iti diyaloğa ulus, ulakanlık, o avran durar, örüyen durar, o kan toktutu toktatan durar. İti kini gari, iti suriyasi ile bütün iti tini sivbe suriyasi gari izima diyen oğluçsa gari izim bağır bollağına de, min Kulukovuske atlıkım bağırımı. İti vurduk, onun bolla min iti Kulukovuske surga biçiga bağır bollutu var. Kulukovuske aymak tuluru var. Ben olukandım maktanı ben. Kendiler sürgün beşiğin sütetler bakkılar, bıcap bakkılar. Kara kara tıkılda karastanları. Bihi bürürüm bugün oskola oturttun. Bu bihi hasret et diye canlı barı. Kulukovuskayı kurduk dodo. Dodo bir ilaklı tür ilaklı. İti kurduk Kulukovuskaylar bihi gine. Ayseylisiz Kulukovuskay dokumanlarından. Yine oluğun ügat sürüyü büt, oluğun uksun sürüyü büt. Ergenen kahoktan bihini olukanı istebilatiler. Ben ondan iti almak olukan gerekeceğiz. Kolburundan ben yürüyorum. Onun için de kolburda sakın rüzgar bir sabah bataktı denecek bunlar var. Dolayısıyla yakın sakın entelijenlere, entelijensiyete de yürütü büstübü, tozucubu, tutulubu, tahıllubu, yürüllübü, kinçerullubu, entelijensiye, kemiskanlar çoğula iti dokumanları kahanı var. Ben İlyas Kulukovuskaya gitti kendiki harbiden kendine kendi oğlun, soğutak oğlun gitti. Bişay gibi iti ağam oluğa diyen ayam yetin soruyu bütü. Дегенен бе Ильяс Алексеевич ете улахан аямытын диңнәксәне тиген бер бетәк бет мен онны сүрәктәне булып телетән торабым бу моны ой оюнскә беремит төре кабарыт дигән ул кына ул оны халкыңга яна кал бу так кемдә аны кенә төр бетәгә оттан Ильяс Кулковский була дигән дигәндә ул он бүтән дитен бирән агатан аякта көрбәк ки Jon nomogon komyan arxib tarqasan qanna hejbu sire batak sukla bet kratak bisib jonların bartin kepseten bisen hudda qalba ulani sülbetçe hılı buha komoy budulaten ite kene tahar buta onna toğra kene aga mologa den atta buta ol onnu qatır hep öksukla öksü qasta ol dağata da olar krahtır soq bul butreninen anda soqotaq tinna qalbut Ильяс Алексеевич ile kaldı da. Onun İlyas Alekseyevich bulana ağıtıttan beri hinler bir de hüdde kuluhan ete. Onun için ben Alekseyevich'e Alekseyevich'ten olus diyen yolayıvın. Öyle bir. Kaydak diye. Kırada ne bari etebet elmekanı sertete tibi de tibi. Çok kahvete Kulukovuske'tinden bararı. Kulukovuske eydak. Bu tahtta uluğuğa gelen olası bir polisin nedir bari. Nüşek Acemet'i kutu Sivas'ta canları dediler. Olur bollarına ge bakarız kette hağlan, sakalın rotun yühünağı, ottuki şürünağı, legendetin, tılın, öhün, metinletin, polkörün komuyu bıttıra. Olur bollarına kecime tahatıra kaktaktır. Kulukovuske ondan yürer. Eger ya kendiler bettin tahardınlar de. Ottan kendi, Kulukovuske bir de türen ağır.
bir de verirler ki ne kadar var bir de var bir de verirler ki ne kadar kötü olan benim yap kalı. O onu satan tohanın adattan bakı beytir beytes bir diyeceklerinden kötü ulusları meyne keti beslediler gel tıl bu tesbih kaydı kabiti nuropu sanata nata kaydı kabiti diye kaydı olaktan cahaktan nuropu diye kabiti diye anam ben yürüpe ki bana. İşte beytir beytes bir diyeceklerim mi olus ulakan korsu mühün olurdu kihinem min. Kolkovskiya at yapın bağırıyor. Alexey Sevis ya bu bilgin bir tek kırdır bütünen. Ol sağına obşistva inniger o engin diyen kahtak bayan tayan naha küske hanamıt olur bütün setter bütün kos setter bütün barıtın bir kaçıydı bu diyip canlar küske hananlar Küske sanalar can boğu var mı? Ol can inniger otçu tağı Kulakovskay baharı ite gecikti. Bu tuğu barıttın bırakan iti ekspedisiye soğutun tuğutu terehine huak uluk uluk turbutunan atır dört üstte standıran ayından kal. Ol hüllen de inin rahınay kalga su ayan sol kalga lakballadi. Kalga tübehen Nahal baktık öyle sıhan, açıktan, sordunan, ol tümüger dağını ite kurttağın. Ondan kalacağın ite bıstak üyelerine. Bara hoğa tördün toğuz sahgar. Kine sılcı tühüyek, üşü üleli tühüyek kihebit. Ol ballağına ca, o çutağı canlar karaktargar bu Kulakovskay bu öyü hoğaktiyen. Bu tuğuk bol bu kihini, barıtın bırakan baran. Tuğu dağını bir bet, tuğu dağını kiheka üp katçı bir bet yığılatından, carıktan. Ama dağını turuy bütihin, ama dağını nurut numuğun komuy bütihin. Bu tuğuk soltalak yığılığını diyen. Kihi kişe su bu birer barıyı, übü katçını öydüğün. Kim bugün dağını onu gel. Kim bugün dağını bu mannalılar canlar bir generara huak, 30 yıl usta tabal, 30 yıl balla generar tölümü tağı. Onunla kiniler huak, onu bu kaçı tölümetler, bu kaçı tölümet ületin ülülebepin diyen bıran kespekke. İti Kulakovskay kolu burundan. Ondan kelin, sürbahıl ahıya, 30 yıl ahıya, 100 yıl ahıya, 200 yıl ahıya. Bugün itinlik Karsa hoq ülelemet, toqta tölübürü hoq ülelemet üle. Soltata ulatan hiye, ürden hiye. Valla, vallaha. Bu Semen Andreevich bolların beygi nahal bek suriyatçılar bıt ayımlıların kamıyan, könlerin, taharan üyetip bit. Toqka dağını birillibet ulaqan bir tölübürü hoq ulaqan de bu polibik bolar. Onun için kim kolu buray? Kulakovskay kolobra. Onun tam bu kepseti bihiğe sağlığa nere kurduk. Bolara bolu bu kepsetinden bihiğe tas tomuz könüger bilgi cillah tıkılların bastıkı beriden sağlığa tıbı. Anıgıskı beriğe kürsiyokka dılı.